Шупашкар хула администрацийӗ пуҫарӑвӗпе чӳк уйӑхӗнчен 550 ырӑ ӗҫ пуҫару пырать. Шкул умӗнхи пӗлӳ илекенсене, уйрӑмах сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшакраххисене ҫак пуҫару шутсӑр савӑнтарать паллах. Ҫӗнӗ ҫул умӗн парнепе савӑнтаракан акци йӗркелӳҫисемпе тӗл пулма та кӑмӑллӑ-ҫке-ха. Паян 550 ырӑ ӗҫ пуҫару хулари 137-мӗш ача садӗнче иртрӗ. Шупашкарти 137-мӗш ача садӗнче хӑйне евӗрлӗ ачасем вӗренеҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ пурнӑҫа тӑватӑ куҫпа, куҫлӑх витӗрӗн те сӑнаҫҫӗ. Пурӗ кунта 12 ушкӑн, 130 ача ҫӳрет. Юлашки пилӗк ҫулта садикрен 172 ачана вӗрентсе кӑларнӑ. Тухтӑрсем вӗсенчен 76-шӗн куҫӗ япӑх курнине палӑртнӑ. Суккӑрсен шкулне ярас хӑрушлӑх пулнӑ. Медицина, психологи, педагогика ӗҫченӗсен тимлӗхне пула вӗсем вӑхӑтра сывалаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫламалли компьютер класне, офтальмологи пӳлӗмне хута янӑ. Ҫулталӑкра пӗрре кунта ҫӳрекенсем куҫ микрохирургийӗн пульницинче тӳлевсӗр тӗрӗсленеҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли вара ачасем хӑйсене кунта килте пек туйни. Аслисен юратӑвӗ вӗсене пурнӑҫра тӗрӗс ҫулпа утма пулӑшать. Антонина Ильина ҫак тытӑмра 33 ҫул вӑй хурать. Ӗҫе чунтан парӑнса пурнӑҫлать. Чуна парса, юратса, прям питӗ кӑмӑлтан ӗҫлеп хам ӗҫе. Ӗҫе килмесессӗн темскер ҫитмен пек туйӑнать мана. Эпӗ ҫак ачасенче кашни ачара хамӑн ачана куратӑп. Ку акци ӗнтӗ вӑл ман шутпа питӗ кирлӗ акци тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен эсир паракан парнесем пире вӗсем питӗ кирлӗ. Ачасемпе выляма та, вӗсемпе хамӑр ӗҫре мӗнле калас, мӗнле те пулсан нумайрах ачасене тӑн парас енчен те питӗ пулӑшаҫҫӗ. 550 ырӑ ӗҫ пуҫару йӗркелӳҫисене садикра хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Людмила Ростовцева заведующи пӗлтернӗ тӑрӑх, сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшакрах ачасене хӑйсене ыттисемпе тан туйма пулӑшасси. Пурнӑҫа пурӑнса ирттересси уй урлӑ каҫасси мар вӗт. Тӗрлӗ йывӑрлӑх сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа пӗчӗк чуна пӗчӗкренех ҫирӗплетмелле. Шкул умӗнхи пӗлӳ паракан центрӗнчен килнӗ хӑнасем ачасене ҫӗнӗ теттесем парнелерӗҫ. Садике ҫӳрекенсем те парӑмра юлмарӗҫ. Хаклӑ хӑнасем, ҫӗре валли парне. Спасибо. Ырӑ ҫак пуҫарӑва Шупашкарти улттӑмӗш, тӑххӑрмӗш садиксем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем тантӑшӗсене юрӑ-ташӑ парнелерӗҫ. Ырӑ ҫак пуҫару малалла пырать. 550 ырӑ ӗҫ тӑвас кӑмӑллисен ачасене шкул умӗнхи пӗлӳ паракан центра университет урамӗнчи 22-мӗш ҫурта ҫитмелле. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.